ntia onkoma ibibiala ohwen no all over the world bia no nyame onye ibibiala kase kusi se obeye kase pa amen salvation hour ne yeguso no amen and amen time no etien kakabat otifu won fanchayen amen o hallelujah masira wana be ibibiala owo bia no yedi inchia ofi yene ewurade yankopa no yede ma ibibiala all over the world be bia ibibiala teyan Facebook or radio baby ibibiala o teyan bia no yedi inchia emu oden fi juda mijata yede ma ibibiala amen and amen mpoto ya start for ibibia onfa na so onfa man ne sema onfa ye na so onfa man ne sema an blasem onfa na so onfa man ne sema amen and amen so for from pon nyame onhiraw na onye okase amen o invite afofol mo won bless so hallelujah mpoto an blasem ya mama evangelist onye na ewura mpaibom sema ewia manyame dodom ya no nyame mba ba beche evangelist techi oh hallelujah praise god amen ya bompire yembo tumi nyina no wawurade amen wasam se yema odin so watwe akrama ho awurade wo boni atena se fa wako mu kasa honam ni nipadua si nchen jesus na moja ne tumi ni ahoden na fa wako nu asam so twe akram pempem ema ho awurade menya nkopon jesus se de dawo ya agia yi ya bere ya so asese ma kasa kire ye enso agese won konkron a odente ase no kire yade edente ase mu yehunu hunta se mewo mu no agese okaye ho don ye mmere de ye bisa wo din mu no se ma won konkron tumi enhye ye ma won konkron tumi enhye ye ayetie a yete a yehunu life radio a ye pese ye kra nyankwa no ma won konkron tumi emmie ye nte ase ye na no bie do kasa koma mu ama de je Paul nsam de ya atiefo bi a etie ye nyahwefo bi a ehwe ye awurade bie wona dwim ene wona koma mu na nkwaje asam a ebai awurade wonyam chefa be jai wo kasa mafo ehya wonsa wo boni ehya wonsa honam entumi enkyere wonim de ne wutumi ne wo hoɔtan awurade sade na no wo na mo gye ne tumi ekasa wo asuafo no mu no fa wakoa wason mu na awurade kasa na dwiri na bubu na hyehyɛ na tɛ wo na waka na wo na obɛyɛ won konkron yɛ mo wakɔ aba so obedi hene wo yɛnsra ban mu wo Yesu Kristo din mu amen amen hallelujah nyame ohyira hallelujah so mame Vicky nyame nhyira so mame Charlotte nyame nhyira say was so hallelujah invite afofol amen and amen yedi nkyem koma biala yedi nkyem koma yenso fo panyin yedi nkyem koma asofo a ekuku dama hallelujah ewie yimbele no wale ye nyame na adwuma wonu kwalim amen and amen nipa bebeli adwuma no but ibinum li yema Satan ibinum so no twa akrama Kristo ibinum so no twa akrama Satan nya sofo bia na oya sofo hallelujah nti nkyia nkoma asofofo a nyame na adomala wale twe akra wado majuda mijata oya Christ Jesus amen and amen hallelujah mpacho manyame odo domem senda menwana ba meche all the time that metena radio so a masama mekan yi say it's my duty to preach salvation so help me God amen oye medwuma sama kan kwaje sam no mede ba kira afofol na afoforo benya adwene sakira nte urade hu me mabal amen efi one post one farmer afofol amen into 1 Corinthians de maka 1 Corinthians 3 verse number 1 going osen ne de Paul de oludua Apollo lugugu sunsu but nyoma ade no Philippa onye Kristo yene de nyamele fayemu obe deliver but wo share ama afofol amen and amen wo post ama afofol no amen Kristo Yesu no mama de adoa no obe fifil obe ye kasepa amen daze nyame so humia nyame ye okase sofo Eric nyame onye okase emfiso amen and amen hallelujah inti in the asama nyame de nomyan de yambra ba nwa ne ba meche ya to ni din se nia nyame wa wono no onye bone nia nyame wa wono no onye bone na ontum so onye bone
amen and amen America ni say no ibi baka say hey dia asam na America men kanya na yakọ asale mo asam na America men kan bia okọ asale asale dem bodam nyitim ibi a oya aloke we kre but why no say aloke oti asale denim ibi so oya pickpocket oti asale denim ibi so the same thing so na ibi a oya am robber no so to oti asale denim the same thing so na ibi a obo adwaman only je ne sofo ibi a ne sofo ne ye onyelo chimpena mu wode pa oti asale denim the same thing so na ibi so a we yi oguso oli yi nyinsa no gu oti asale denim the same thing so na nipa bebe tira asole denim woka mususam wode kire Yesu mo nyina no wata asole denim nti men kasa kire ibi okọ asole hallelujah men kasa kire abede ibi a nyame wawo no onya bone na ontum so nya bone amen and amen ibi a osol wawo no oya bone onya yo amen and amen na ontum so nya bone because seed no owonumu hallelujah amen efi me your friend what for na so mam na yen start ibia nyame wa wono no ibi ne ibia ghost holy offer na wonkonkon abonesu 2 ibia wenya nsu awe 3 ibi so a onye Kristo onye na ewu na onye na asole sankofo wona asem na meka sankofo no wontumi ya bane amen because abano oti wonum abano so na o control one amen and amen so why yes wo be ya mistake bili ya wa ba pa na nkokro prompt one na wanyu aba won so amen and amen amen nye bia ya kwa asole de yebu nti kasa bia pasolo okay ono na many pastors wojina so many members church members wojina so wode kasa bia Solomon okay nti ye bobo quotation no na ya hwe Ecclesiastes 7 verse number 20 hallelujah ye hwe sa akasan na ye fedi nkoma kakra Ecclesiastes 7 verse number 20 amen yako asankafo etrenso yimu adu no na nipatene ni biara ni asase so a onye bone hallelujah where ya pasolo na no kasa hallelujah okay amen osi nipatene ni nyibiala niwa oti wabatina asase da onye bone da amen it's the same thing so na asofo ekuku dam wako kaya boni bia na we quote sa quotation no say nyipati o ma yandwene ya ho nyipati ni bia la on yas on was aside on ya bone da o ma yandwene ya ho amen and amen na we quote sa quotation no hallelujah amen nyame on ya okase no left o efi for one so the man Old Testament no hallelujah pastor loka sa asam no na sa Old Testament ni mu na so no nyame a oboso na asase obeba hu na akoa bia wo fa no Noah asi Noah de wenya manyima adom Noah otene hallelujah it's Noah na menyele ba tetere ma covenant menyele ba tabade menyele ba tetere me wiase because ohu de wiase nyina wo ya bone adwamano bo wo ya nzama bia on fata ntefe obo na adwene po se efi nipa ba ko bi tira asase so a na me hwe no okodu end ohun sa no sa papa we otene osuro me nyame odimu nti sa na otede a menye ba fam apam hallelujah menye ba pam ma pam amen na oya apam dada wo apam dada so nyame ochusin onye ye na adwuma it's what about you amen and amen sa so ne be wo fa no Job 1 verse number 8 bema bia wo fa ni Job no so the same thing oh nyame hu ni no o se dia na ehu mako Job apamda do no dia na ehu mako Job o se mako Job
because of odo because of amene nzamenti oni ti na odo say eje finisa ondo o se makojo bide modano odim na otene in this earth. Hallelujah. Upon that don't know nyame tum obehu ibinum a watene wodimu. What about you? Ono kwa pada do the midata onbembo we know onye ibinum ho. Hallelujah. Mese nyanyame awono no onya bane no onya bane no ntum so nya bane because na bati nimu. Hallelujah. Na bati nimu. Amen and amen. Onto me nya bane. Hallelujah. Onto me ya onbo jaman. Onto me ya zame bia mfata. Onto me mfana no fan kam we busu some church no na yankofo because nyame na wa wono because in some mfata le ole ya wa banana na nkoko apamton but nia onya tinka no to me ya zame bia mfata no asulu no. Hallelujah. It's nia ataminka obebi bia no nya adwene saka huni se in some mulbu body asulu awo anaso asulu nwo na asulu awo na wa bra bot say no. Hallelujah. Amen and amen. One post informal fofol one post one formal fofol and the other for what semenka will be biala if you am be bibi assembly John 5 verse number 39 okay John 5 verse number 39 yanko verse John 5 verse number 39 John 5:39 John 5 verse number 39 mo hwa twosem mu efiri se mususi se mo wadan kwa wo mu mo wadan kwa wo twosem no mu efiri mpoto efiri se mususi se mo wadan kwa wo twosem no mu won twosem no mu na wa that won sua no efiri se mo wadan kwa wo twosem no mu na yanko eno no de edi me ho adanse onene de odi me Kristo mo ho adanse from Old Testament to New Testament. Hallelujah. What you shall trust him no mu ono na odi me ho ma for the Moses, Jeremiah, Andrews, Habakkuk, Nehemiah no ni Obadiah, Isaiah, prophet fu ni nyina wa ba kan no ono wa ba kan say fa mo ho. Hallelujah. It's one to show no one be on us ye. Now on no dim who are dancing me Christo. Hallelujah. Old Testament no compare the Christo benu. Ye bebe nya attain nefu. Nya many classify one day. What yabade attain nefu. Amen. What about we? Hallelujah. We call ourselves, we go to church. Sunday may go market in our solid game. Yes, I will want yes. Ask yourself right now. You are hearing me. Ask yourself the Yesu intimate na me na say Yesu awom another wom na Yesu awom na ma bra bot say yes ma bra bot say ma bra bot ofana akono galame penim in someone fata a German in some me ye hu yes ye hu me yente yes yate yes na ye twankofo until na yet the solid genuine. We call ourselves Christians. Hallelujah. For what so man? Ye babu benzamado. Amen and amen. It's Paul obebe KBB wa 1 Corinthians 11 verse number 1. Asene won hwe me. Na won sua me. Sene mo hwe Kristo Yesu na mo sua no no. Hallelujah. Won hwe me. Na won sua me. Send me Paul, Moshe Yesu Christo. Na Musia no the same thing. Listen, if a Christian or was ever then copy the steps of Christ Jesus. Hallelujah. Amen. Copy the steps of Christ. Wababo elubwe musumo. Wababo elubwe every day be editing a sorry dema. Efra Christo ni. Hey, it's Yesu by Bokobia. Yenya fought for Paul no the disciples of Lord Jesus Christ. Ye nya fought wo won. Yes. Nti ye ba di ibi na tira. Ye hwe bi krono. Pilato. Wonye no kwa kagina Pilato n'anyim. Pilato tutu na no. No se kasa. No jina wodi. Hallelujah. What's kasa? What's yankum?
but saa kwa wo ye ogire we papa Yesu die mu wumfum su bia wo no ho hallelujah oni nyimpa o owetina se de ye na agyenkwa no han wanya bone da amen it's die na nyimpa di hu adanse die na nyimpa odi hu adanse se ye Kristo nyima pa hallelujah ye Kristo nyimpa ni ibia nyame wa wo no ontumi ya bone na ya bone so a onye ye because na ba no otinu mu hallelujah oni adofa what temenka wo bibi biala be a wise Christian be a vigilant hallelujah and for what we Christ someone to tete and yes sir media twa wuti penyama mesraw ne wo temenka ne wo tem muluto fo me pagyaw me pesa me light fear adumu kwa adumu ya very extra careful amen it's yet to see am topic anodo 1 John 3 verse number 9 1 John 3 yes number 9 atifia se onyankopon fom baye ne bone hallelujah mpacho making kind ya kan obi onyankopon awo no obi a onyankopon awo no onye bone efri se na batini mu na ontumi nye bone hallelujah amen efri se na ba atini mu na ontumi ya bone efri se onyankopon hallelujah anya mko asole o obi onyankopon awo no onye bone sa wabono asem we preaching we hallelujah me pesa manfu su me pesa manfu se be mo kekem wo su wa ba about to say it's a jene mantema ete nipa ka won asem fa hallelujah me pesa me esu say we don't know you are doing mistake in your life you are doing mistake I guess you your creator your bow ba sasido aye asodin etia no. Yes, you call yourself Christian. You call yourself Christian. You call yourself man of God. Amafu bebe wa yenom. Amafu bebe watente aso dem asofu ekuku dem mua. Won kware wa aka febi. Nkofu bebe wa yenom wani won de da wa soli denim. But what from one say we ye abade we ye Christo fu mapa. What from one we man of God. Talk brofaka say what to took quotation sisia but when I baba de poto ibia nyame wa wo no o si don oya bani onye hallelujah because na bana seed na nkasa otenemu ibia gospel to wonu mu no okaya bani na nkokọ na pumpkin hey na biko na enyo da aba no do if you don't no okay kese bi di kire ni onye kasa pa nkokọ no to pumpkin kapa ne chawo ampaso manyame awono no okoko bu nkotodwe o se munua mesrew nsama mekeka fa onwi mesrew fa mba ne cham manyane ye menyim yes na nuane da 10 ibi wo ha otumo plan de o de okwo bi second na nkokọ na pump hey don't do it stop ono akesa tumtano man bedekum sin mubo ma adwen percent mulibo wo second but inzibia akesa achem se minje ibia nyame wa wunu no anya bane ontum so nya bane because na ba no otini mu what about your Christianity life nyame na wa wo onu pona abadi ebayi ayo demi ayo se gogome tese we nyinsan wole preach church say wole preach church say abortion nipa ebonum humboja end of the what end time sel entima waba enti da gogo mi bilu do abe etina so denim edwaman ayo poto you call yourself Christian me say mo ko asole or more privilege to enter heaven asole more certificate to enter heaven make no college law asole ibi won wakwa asole so na bra bo wom no sa no wom into actually more privilege but no more privilege to enter heaven or yabade the spirit of God amen ibi anyame wa wo no on yabane
Hallelujah. Oma visa to enter heaven is the Holy Spirit. Yes, because on oba betina wuma obaya den sebeden abaya bane etia afofon abaya bane etia superior abaya bane etia ibibia lo what they said abaya den for what soma netebi for bobla amen. Your correction in your life baby ayetamenka your correction tina wodi na your correction in your life. Your correction in your life. Ya betina ya balaito. Ya betina ya bepejo fi adumu kwa adumu. Amen. Me pese when you bon hodo. Me pese when you bon hodo. Mapa. Amen and amen. You're very extra careful about your Christianity life. And you who say media mo kwa swale. And you who say media mo kwa swale. E jamano bo ayo pacha. Next week some of my bakasa afa the Satan children's. Yes. Say to next week or next week makasa for Satan children's when they malakasa for nyanyame wa wono no on ya bane. Amen. Amen and amen. If you yes any anko for so do. Yes I anko John. 1 John 5 verse number 18. Yes shall be so ho. Amen and amen. 1 John 5 1 John 5 verse number 18. Verse number 18. Yes. I say, you say, Obi Onyankopon awono no. Obi Onyankopon awono no. Onye bone. Onye bone. We be repeat to us so. Hallelujah. Yanko. Na emom Onyankopon awono no. Na Onyankopon awono no. Ohwe ne ho so. Ohwe ne ho so. Na obonefo no anka no. Obonefo no anka no. Hallelujah. Na Onyankopon awono no. Onye bone. Na emom de ohwe ne ho so na obonefo anka no. Nti baby a hot man tam hot say, "Oh you very extra careful." Woni ne kasa ho. Oh you very extra careful. Wana amana man to ho. Hallelujah. I'm a be and fine sabi and far ma to twena no. I'm a ohwe na nanti ye. Ohwe ne kasa ye. Ohwe na bra ye. Oh you very vigilant about his life. Ibe Nyankopon awono no anya bano no anya bane imom asanu ye na obonofo amba yeden amba totuna no. Hallelujah. Message nyame na awo ana Satan na awo. Yes. Melibisa kwese nia wu temi ya very extra adibiala ye bia ya very careful nya nyame na awo no anya bane o shoboni bi asuma yakwa kayai you call yourself the nyame na wawo. Shadi bi esuma de ekwa kayai you call yourself the nyame na wawo hwa awon so ekese de ma dade na de hihawaya wo hu you call yourself the nyame na wawo awolo so efa wo yiri nature no champena emu wadin secret you call yourself the nyame na wawo you deceiving yourself. Hallelujah. Me the trust le kasa cha bagana ba ibe na nyame wawo no onya bone no ntum so nya bone oya bone a onye ye because seed no otinimu. Amen. Praise God. Amen and amen. Amen. For what so man nya do fa what semenka wo baby biala. You are very careful about your Christianity life. Christianism on your joke. Christianism on your joke. Then you are catching out on them. You are natal. You are catching it. You are the issue. You are catching it. You are the adibia yato. You are the catching it. Christianism and Tedam. Christianism ya but the concron ablabo. Papa ye. Na yado sum nyame. Nti you are very careful. Sama mulubu body. You are very careful. Nya wo temenka wo baby biala. Nya wo temi wo baby biala. Nya nyame wa wono no onya bone o. No ntum so nya bone. Yes yanko 1 John na 3. For pen and paper quotation or drop biano church robi. Amen and amen. 1 John 3 verse number 3 to 6. 1 John 3. Yes. Verse number 3 to 6. Na obi a owo ne ho anidaso no. Wote no ho sade onote. Onote. Hallelujah. 1 John 3 verse number 3 coming. 1 John 3 6. 1 John 3 verse number 6. Does it? Obi a ote no ho. Mebo.
1 John 3:6 yeah obi a ote ne ho bone nni mu obi a ote ne mu no bone nni mu obi a oye bone no hunu no nanso eni no be pacho mi tini bi me hallelujah the rough obiara ote ne mu no nya bone na obiara oye bone no enhunu no nanso onyim no hallelujah amen bi a oye dan ote ne mu no anya bone o anya bone na ibi a ofan onte ne mu no ono na oye bone yes it's ohunu no it's a phone to wu say me ko asole but obra about say eyim say nyepa bebe yedu tua wu say ye ko asole but hallelujah amen but oye very serious na bible no leka ibi anyame wa wono no anya bane onto bi ya bane hwe ya ka bane no ya ka bane bi ibi ba gina wa akasa inti ibi anyame wa wono no anya bane ampa oye no kolo make anyame so no kwale kira wo anya de ebekọ akafa ebi ne yel pa nyonyi papa na wanya no oya abade oya bane minyim se sadia we ejomane ban ye na asoma ko makayi mako ba ejomane iwe maka se nyame aka cha no 1 John 1 verse number 9 say 1 John 1 verse number 9 say if say ye bua ne ye ka yamfom so a oye mobohu fanya akopon so de yamfom so ba cha yen na wate ye na afi ne onye nyina ho who told you nyonyi papa na wanya no aya bane man papa ibi nyame wa wo no onya bane ibi nie mana ma abante no loko ye wo on ofan bane a enyim ene ma abante no kwa etum wenua oten okokoto ibi ne nakedness so but onya we intentional say le kwa akohwe bi kono no amen ono na wie nkonkon no osre bone fache odemo say pa wo bane chew hallelujah ibi so o mo ma elokwa adwene bi esusu no wutilim etum sa adwene no awo enyim so ya bane intale bompe ya nkonkon no okacho sa sele bone fafiri na abompe se urade fam bone chami me kese mu man mo nutum ibi aso na ma abonten but what steps what for the one anto otum to be into dia whereby you don't know nti e pai na se akwaba ebebe se fia ewurade hu mabal ewurade menante we ametiwi menante we kwa abontini se wa to be into dia nkokọ fatami even adwena modwemu mitilim so why then modwena adwene bia onfi wunyame a ewurade fatami ono na asem na oriko onye bia onyim se dwamade bon ye ebeyi ye breathing onye osema boy dwaman me breathe makankofo onsam meyese na wi akada asoidem de ewurade mobolo onu hu mobolo yeye hallelujah amen. Because enyi papa na anye yes enyim said meli ya no ye but a bit tiwanyim na ye Sunday so na egola aketena so dem you are disturbing yourself and bregu and west kakwa it's better to sit down house or ye say better fie na bokoso ebe ye insama on fata sende ede nyamesom ede baba tawanyim na ibibia na hu the quality of God in you. Yes, the quality of the seed in you ibibia na hu it's mutofo say bia nyame wa wonu no hwewane kese ye hwewo nkomodi ye hwewo abrabo ye tutu wano manifesti nyame Kristo ni die because Paul bakase won hwa me na won sua me sanyam mo hwe Kristo mo sua ne no nti nya no so ode ye hwe Christ ma Christ empa no o say ayedan etwe ho nyi say pe ma Christ empa no next week so ma kasafa the Satan children's one so you saw wo ma kasafa ho nti nya india eteminken ya all boba no tina wadi now for your examine in your life say their position afa ben na mo Satan afa another mo nyame na afa because nyame se nyame as Bible se nyame awono no onya bone se onya bone dia se himfa wona na afa na mo ma bra about to say hallelujah amen and amen
Galatians 5 verse number 22 to 23. atifiasem Your last quotation. honhom aba Na ba 22 mpacho say nyame no seed no ɔte wuma ɔse your friend nyame say nyame awo no onye bone because na abade ne seed no ɔte ne mu awo mu so seed no wo mu dia na say you call yourself Christian dia if you help about the seed of what God you call yourself there eye nyame ne ba no ye bo hwe seed no it is a seed na yelba bobo so no sa seed no ibi nyuma me we preaching ya onu adofo su gunyame su de awurade ma yo kwa menyim se seed no onyi sende dende saba sale minya wonche no nko me de nyame so pa na me da akata menwom ba no ma de ya de menye hallelujah it's yan seed no inzema ofi me ba na foto to wa brabon sa de no ebi wo wa brabon ma ono ya accountability judge for yourself na honhom aba ne odo na honhom na ba onye odo it is a waka odo a se do wunia enke gina baby ya den endese no enke ka no nsam bane se do wunia abeden ebenya tsema edama no hallelujah problem owom no ebenya compassion da mo wunia no odu baby kwampo se bi lu sole a wo da wo be gina de hey yes enya compassion edum honhom na abanu yo se gospel tituma ebenya inuhu hwe wunia no mo kire na ebobo no ebenya do edama nipa nyinala mo so wonu mu kwampo no ebeyi edama abade wunia baby so ebeyi dama no amen the seed it's ask yourself as a Christian ask yourself me pese esum me pese hu da no anamana etunu you are in the wrong direction ye keke na nyu opa ye de kire na mesom ye keke na nyu opa ye de kire na mesom but no ma de ye de yenye hallelujah praise God ado yenko na bade enyi gie asomdwe ebon baby etse no all the time bia no enyi gie hallelujah yenye enzema bia ode eya obaba ye everyday bia no ekoko sedan ye nyi gie won na abrabom nya ye crack jokes na de enyi jo yes asomdwe peace abodwe chere ayam ye papa ye gidie 23 ojo enyi dawo emra bia ni ho a etia yi no yenum sa ochede se wasade enum a bibia no ntumi siw kon de heaven nkobo hallelujah se wasade we ma bibia la enyi ho a enkotum watch wo heaven sanasan tabida onu a etemenka medem nsam no medi be wie no you're very extra careful about your Christianity life. If you are mama, me evangelist, no, your elder, baka kakra home, and son ya then. You're the message na abni. Hallelujah. When you say back about fancy me, neda bobla. Oba kwasio, obobunu kwasesam. Hallelujah. Obobunu kwasesam so every day biano, oba no do nyansanyi, but na wa hwe ase. Hallelujah. Ye bia eya bagene ba nanya bakwasia afutu sami tebi na fo bobla baby ali ya hwase no se ne fo pagegina wo na se Kristo ba anya yelaba it's Galatians 5 verse number 24 o say nia what 24 for no he wona wo ye Kristo Yesu dia no aba wonam nya akono se asendiem amen and amen yeah oye Kristo Yesu dia no wa bon wonam ni na kono ni na seso dia asandiem hallelujah iwiase nya ne daw iwiase nya ne fe maybe ni nya ne fe maybe na nyi da so nyina ya abade me pe heaven akọ it's seed no otewum hallelujah yeah oye Kristo Yesu dia no wa bon wonam ni na kono na nsesa dia asandiem Kristo nya what's mean ka baby bia nti ayene kwada ye Kristo nya ayene kwada Kristo na wawowa ayene kwada Kristo na wawo na egusuli ye boni ya egusuli ye nzema onfote ya egusuli ye nzema onfote ya na so Sunday bia na egora aketena solid denim de ye Kristo nyi edisive wo
onuada for yetemenka e deceive wo nti you very extra careful mutufo muntushable hallelujah mutufo muntushable me pedam na me fam so opagyaw fi adumum enfa Kristo sum wa mu but wondi ye de poto e ya we say little me wa bra bon ye so you call yourself that nyame awo nyame wo onye because nyame na yele kenkan no o se ne wa wo no onya bone no ntum so nya bone because na ba sinum nyame share one that your father either for kaka fama your father nkofo na yanko hallelujah amen papa wasam no atoma koma so papa nyame shira wakasa nyame na moso watuyefo ene anwumre pa watuyefo ene wama yati yehunu bibi yati bibi se obi a anadi onyankopon awo no enya bone ontimi enya bone so bone no so kra no ochekire mu nese bia yabeye nipa wo na mabonten na obi twa mu sabi adagya na wani akoto so de na woka na bone ni se migi tu mu sampa ye no ye Kristofo na ye didi na atu ya hosui na obi yira na wakofa no ensa na wawi aho akwa no mo krono a na wakwakobo sa bone no na ese wuntimi ye den enye sabone no untimi nye se bu ko sabone no kra nkonkro no ye den ka che o se minu ade wo ko no enye twa na watwe ho ntimi de mahu ni se ho nkonkro timi mu a boni untimi nye ko nkonkro no untimi bone ho nkonkro timi mu a ebribia bone be tent bone no na wayi wasotre se de wo ko no eye bone danger hallelujah minimo bia oye bone kra onimu se oye bone ye woni pa bebre o hosa oye bone a onimu se ye bone onim se eye normal ene de ekono no wo yire na wo mpena eye normal yes usisiro bi je na ade a normal wo de nyansa koni bi so ewrobu na wo obi sika eye normal woni obi ye adwuma na wantua ne ka eye normal wani ateche no sanse won konkro ntiwu nti woni mu se eye normal enye bone na obi a won konkro tiwu no sa de ne ba ya na wahu sampa why mistake na won konkro no ya na won konkro na yina so na ntama na wayi ne ho afiri no papa chawo hallelujah yes won konkro tiwu mu a bone untimi nye bi yes na wasem ne bi so no o se de wo Kristo mu no wa bo honam ni wiase ni no ma aseniam praise God amen enne ye hwe no ma bebra enne ye hu Kristo su enne ye hu no wiase su enne Kristo su ni wiase su nyina abomu baako enne Kristo fo ni wiase fo nyina abomu baako so funye izo sanse de wiase fo ye ono ni Kristo fo ye den eye de Kristo fo ye eno ni wiase fo ye the difference be na wo ye nka difference beba ye mu obema ye hu se we ye Kristo ni we ye wiase ni ne se nka ye mo wiase ne samu normal ni nyina asenduam emma Kristo hallelujah amen papa wasem no edi mu pa enti adafonom papa nyame na no so waka bi akire ye ne sabi na ye nimu a ene nyame ayeden wa kire ye enti mumma ye Kristofo a ye fre ye hu Christian no de ye mo wiase ni mu normal asenduam go babo no kire so obi a odo wiase no agya ne do nye den eni ni mu ene wiase do no na aba nipa mu owo asofofo mu owo member mu ye ko akodo sika ye ko akodo wiase afefede ntare mpaboa ntoma dan cars na na de yeso ene wo ye sofo kra na wo ne ka ye ka sofofo a wo nka ho we bola kra wo ni sika na so na sa na nka babo no kire sa dan ne ka ne de akokọ no nyina eye wiase no ma so no na bronsa no de asi ani so nti amaya ni wiase fo ni Kristofo nyina ye den abomu baako no difference nti adofonom ene nyame na papa so akabi ma yimi de wo so me pacho bebre wo so yiwu de na ye ni sa ye ho no ya ye nsira wo Kristo mu amen evangelist wo fans fully tell amen yankopon shira de onyankopon awo no onye bone na ontumi so be bone every say onyankopon na awo no papa on se yehwe John 1 verse 12 o se na dodo a wagini dini no mo to me so won bembe ye number
nti tumi ne bɛma wo ɛbɛyɛ onyankopɔn ba tumi a yɛde di bɔne so tumi a yɛde di Satan so ɛna ɔde bɛma wo ama wo watumi abɛyɛ nyankopɔn ba nti 2 Corinthians 5 verse number 17 ɛna ɔse so obi ba Yesu Kristo mu a waba bɛyɛ abɔde a ɛyɛ foforɔ ɛnneɛma dada no deɛ mepɛ sɛ yɛatiefoɔ hyɛ no tuni woba Kristo mu no ɛnneɛma dada no ɔse ayɛ dɛn ɛtwam na ɛnneɛma nyina da abɛyɛ deɛ foforɔ papa na kyerɛ sɛ sɛ meyɛ adwamanfoɔ na mebɛgye Yesu Kristo di a adwamammɔ no mene ne twanta a pae sɛ menom nsa na sɛ meba Kristo mu a mene nsa nom to kwanta yɛpae papa ɛne na ɛyɛ big privilege mayɛ sɛ Kristo ba yɛabrabɔ mu a ɔn sɛ yɛhwɛ adeɛ bi wɔ Romans 8 verse number 14 a ɔse those who are led by the Spirit they are the sons of God yɛnhwɛ mfanto kakra papa sɛ mefa ne sɛ motu kwan akɔ fulafo kurom akɔfa nantwie de aba Ghana ɔn sɛ nantwie no yɛ new to the environment enti ɛsɛ wonya mfulani ni yɛ dɛn ɛde ma no enti Kristo Yesu ba a ɔbaeɛ no ɔho yɛbayɛ ɛma ɛyɛ mfoforɔyɛ wɔ wiase enti na yɛhia ade yɛbɛboa yɛ na guide yɛ atutu yɛ nam yɛ dɛn asi yie enti na ɔde wo nkonkron yɛ dɛn ɛmaayɛ sɛ wo nkonkron no yɛ kyerɛkyerɛfoɔ sɛ ɔyɛ yɛ manual yes a ɔkyerɛ yɛ kwan akɔ wɔ no ho na yɛkra yɛ dɛn ɛnya nkwa enti wo nkonkron bɛ wo wayɛ kwanyasɛ nyina da na yɛankɔbɔ ne ho nti wokɔbɔ ne ho a na why then why let am wo hu enti no ema ye hu ne se de awurade awo no onye bone ne afiri se won konkron ya ba no to mu a ondareto hallelujah wone no e bana bia otimu bia so kyerɛ se bi se kura ye de eba nti you very careful na kyerɛ se fulani ni a all driving and twie so de on kwadidi a wasan de on ye den ebefie nti Jesus e kɔ no de hu konkron ye den odijai hallelujah ene na ya ba obeka ho asem Galatians 5:22 a ɔse ededi enti sɛ wohwɛ wabeda bom na 5:22 de abɔ so no enimu dia na ya data ye den atim efisɛ na sɛm yɛrɛ kore na ɔkyɛ sɛ ɛlekɔ asɔre fo joke papa hallelujah enti so wurade mu ɔde yie paa ne sɛ enti a ɔka ne dwam papa ɔn sɛ saa fa adwuma bi bɛka sɛ na hɔ ne wɔ wurade mu ɔnyɛ bo baby asta free ɔka sɛ na nipa bie ni asase so ɔyɛ papa ɔnyɛ bɔne papa adeɛ baako ne sɛ Jesus ba wiase na tene ne nyina nyɛfu enti so ɔbɛ read ɔbɛ check Bible na from Genesis ebesi Matthew ye nipa na ɔtene bi wɔ ha awurade nyankopɔn bu ebe na for the bo emma ne se ɔtene enye ne enye nyuma ye bu Abraham gidie ma ne se ɔtene enye ne nyuma mpato wudira meka enti the old testament ye nipa kronkron enti Solomon ka sa asem wo ne nipa tene ne bia ma sa ɔyɛ perfect but berima bi efere Jesus Bible say obo na bra bot se nipa wanka woni ahwe enti in the New Testament no ɛkyerɛ asɛm a Solomon yɛ de ɛka enti nipa tene ne yɛ fere ka betra sa so wanka woni papa me can say the Christ em Christ so mu odene say 1 John 1:8 and 9 or say me anawo ya ba wurade hallelujah emfumfu bi toba bi na se ye ka bone hwe nipa ye ho so se wurade fa so aka ti nipa ye ho so na ye ka ye bone no e kire ho wurade a oye one oye odonfo ne mobrohunfo oye mobrohunfo so de bone no abechew ateme no no wurade asan yusu no mo gya na de ateme no mi no every eniama ne ma ye ntene sa ye nyankopon ma no we eya konya kese nti se urade asempa nchensia papa no wan se obehunu wacho mfum so otu na wasa wade no moja na te ho na wasa kan wasi kwan no ade a wolake papa Galatians 5:22 no verse number 24 no me pesa me asem kakra bu na yede asem ne si on se ukotu ho ti na me fa asem na be si ukotu ho on se o se wona wo ye Yesu Kristo diano abo honam ne shaso de akono asenduam tenio ye hwe the Garden of Eden oba ne hunu aduaba no ne kondo ye ohunu se aduaba we beti ani one akono na di ka drive no kwai so obi ba Kristo mu ade etimi wie nipa oba wurade mu ade etimi wie nipa e akono last ade bia be ye bia no nya akono to that before you go
enti no so wona wo ye Yesu Kristo dia no wona wo ekura akono yeah to da bia waware pa wo behu obi yire no na akono na etwe to da bia obehu ni sika ne sika akono otwe to da bia obehu bibi na ade no ho akono ye den etwe e no se se wo ye Yesu Kristo dia nwa dia sa akono no wo be kina ye den abona asambie ye wade nyina ho kwan na nyanyi nyina so na fatan hallelujah first Corinthians 6 verse number 2 amen amen hallelujah amen evangelist nyame onshira no nyoka say next week oyo nyame ne pia Wednesday program ya to nu din say symptoms of abade end time yeah symptoms of end time science or science in zema end time no or deadi ya nyame na madom so yedidam program no ye da about war into Wednesday you start Europe time 7 o'clock Ghana time 5 o'clock into meslo man miss sa program no I nyame ne person next Sunday me dey Satan number ni preaching me de baba into wa ya wonzema bi wo ha ya ba ya babobom ya babo ya wonzema bi wo ha ya ba babobɔ so nti sɛ e wo saate bianu mu a na wo da ye Satan ne ba nti na aye bɔkɔ atwe ho afim amen and amen nyame onhyiraw na onye okase kosi sɛ abɛyɛ kase ibi ɔhwam nyame onye ne kase o use ni data o di tape preach no nyame onye bibiala kase kosi sɛ bibiala ɔbɛyɛ kase pa adom ni nti amen bye bye.